Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Wakomori waheshimiwa, watukufu, ntsosana salamu ndo nimnikaoni. Leo tsika udja ndrongoze ini koma wa Ikoni. Leo wadjuha muo, ngwadjo utwa mbingu, rwanashe wahawo, rwandrwashe hawo, wandru wa imila ya Nzali. Leo mrengele bishio lilo mwasisa Nzali. Bahi Mnyezi Mungu Subhanahu wa Taala, bo wa Ikoni, mwa mili ya Nzali. Azali ngudungano nele bishio dje suku aliswali yadja mdji wa Ikoni. En plus, suku aliswali yadja yariuwa, yarisidjini, basi ngamdunganao na nyaye. Washila hanywe, na mwerwe lidjao ne lidjoka hudja bo wa Ikoni nyi wandru mwa imila ya Azali. Koli haya zimla bwani. Kweli mrekanyizo na Mbeni ranyi rwana hanyu rwandrwashe hanyu ranyi mwa mwili ya Azali. Nyodo lanyi hasha leo, mtseze nguwa Komori ngwa mtseshaoni. Bo Aza, eka ushindi rengwa na zidjomba wo uware mmembudo malufini hata no wandrwashe hawo. Bo Fati uwarenge uwanyamize wontsi piya. Ba leo nde mwiso hanyu bo wa Ikoni. Leo ndo mwiso hanyu, leo nda mwakaule shambani tsena apvo raha. Nanyi mashababi mwahima apvo juzi mwadeya Azali mwamtuma, mwamtweze nguo. Leo nyi wana mashababi wa Ikoni muhimi mredjeya Azali mdungu wa djomba hanyu. No wa baba hanyu, ngamwendo mwalahanihe, pvo mwalahaniha. Azali hwimi leo ngondjo amwele bishio la Ikoni. Ufanywa ndrongo ratsuparo ziona. Sha leo wa Ikoni ngwadjo uona ndrongo watsuparo ziona, watsuparo ziona harumwa dunia. Sha subhanallahi taala. Mnyezi Mungu mwondeseni usiku wa leo, mfumne ya leo. Ngamdungana ne mfumne wa leo, nyi wandru mwa imila ya Azali. Mwamdja mwamisa mwele bishio, yadjo yalikakiye, yalidjambiye, yalinyaliye na nyinyaye. Hauka haya zimlawani bo wa Ikoni. Haya zimlawani na nyi Azali. Na bo Azali ngolo shombwani leo wo usiku wa Ikoni. Hauka ngapvo wandru wadongo hima pvanu wamba kana Azali yo urandza na kweli Azali yo mwandzani. Hakadja muwani mfu. Azali hadja mtsimbiane zinga mwamwe pare ngamdjo udungana na nyaye leo mumdjiye. Eni djo dja yapvo yatsutsambe mwa Ikoni na mdjapvo mtsidjo djivumba kanyi wa Ikoni. Bo wana wa Ikoni wo wona haya. Wana wa Ikoni wo uremwa wo koza. Wale kamradja imi yapvo atsulamba Ikoni 100%, kariti 100% Azali. Nyi mdjuwe ka kweli nganyi hunu. Ngamwambo enzi ngenda ondro. Esha mwatini hunu hindri. Mkontini mora wa mtsodjwa mwanda mwa mangara Azali. Ka kweli nyi wandru. Nganyi hunu, msikomori, mwende hata kamdjabuliwa mwandji wa présidence. Mwamba kamtsundjiyo présidence. Apvo ngele uka mna udja mwime pvanu, mdru amba kana, Azali ye mwema. Salut. Salut. Azali ye mwema, Azali ye tsi mwema. Apvo ngele unga ridjo pvanu rimwambiyeni bo wa Ikoni. Mrenge Azali, sha ngondo yake fidji he aya hanyu leo. Aka mumrenge mumisa. Mwende mumisa nga mumsisa obarini. Ba leo ele bishio ngalimlao, mdungane na nyaye mle mwele bishio. Nanyi mdjo hima pvo mdru amba kana Azali mwa Ikoni Azali sikari mdji. Ka Azali hauka pvo mtso wa Ikoni nyinyi mwahima mumdjailiyao. Kodjo amba Azali mpwa shiba. Hauka nyinyi mwahima mumdjailiyao, nyi tsi wa Ikoni. Ba djali nyi wa Ikoni, mdjo onele dandzi le mwananya Gazo. Hauka nyi mwana mwa Ikoni, yaona mwananya mwa Ikoni yaremwa, yo ukoza, yo kana mswiba. Sha pvo ilo nyinyi, nyi tsi wa Ikoni nde mana mtsona mswiba neza mhundrani, na mwone haya, bo wapvungufu kamwono haya, mrekanizo na Mbeni. Kamwono epare, tsiyo. Azali hadja ikakiya haidjambiya, pvanu nyinyi ngamdjoka urenga madji mdo tsambuwe pare. Hauka mwamba nga Azali mtani para mla bioni na hiye mfumne ya leo ilunde ya baina hendi ya mwiso na ibo Ikoni na nyaye mwamdunga. Hauka leo mdja mkaule shambwani. Mrenge bahari. Ele bishio ngamumsisawo. Ba ile Azali ngudungwe nele bahari iyo ya sobontsi. Hauka ze ndrongo mfanyao. C'est pas bon. Apvo ngele wo, wonele douleur, ngaridjo rongoa ze douleur zatru parce que ça fait mal. Sha leo nde na mturukuni, tsi mtukurukuni bo wa Ikoni leo. Leo karitsina zo mwambiyani, hauka wandru wala wahayani, wao kwana zo ambiwa, tsi mturukuni. E udje mapvanu ambe za hanyu, walahaniha, asidjiniha, ngondo na idjanyi pvo mwendao naye mwalahaniha, ndo upvunguha. Namuwaono wana zidjomba no wana nasho hawo. Ba wandru wamba nyi wa Ikoni Azali mu Ikoni. Abo bo mnyinyi mwahima mumdjaili mtru wa Ikoni Azali adjo ka Ikoni, awa Ikoni. Mdo mwamba Azali bana Said Ibrahim, Said Ibrahim. Amdo zaka Said Ibrahim hafurende mdjo rende ridja ka humrenga ridja rimdze Ikoni. Baho vungu, hana wele djusu ile kafiri la Ikoni mlingana nayi, nde mwalingana nayi, na mwaona uda uvunguwa. Kwa unana mwende be mfumni ya leo nge dunga na onanyi. Tabu wadjuhele jeshi waziye manifu yahe opposition. Za barini mwaziyao. Kwa mamba nganyi wachezo unda hula manani bo maburuku ya shonga. Bwanza, leo ndo mwiswa hongolo ya dayi nayi ho mdjini Ikoni na ono ho imila mdo, ndo hero lidja one lidjoka hudji.